ruza rakí no farir, cóit gorí. Toi bahár surot biyari meri diya, bura biyari meri ók, hoicca biyari meri ók. Toi beci bura maincé ruza rakí no farir, buk boddai giyé no farir. Yián Allah ítarar hálot hoóilla óibo ze. Toi ítaralla córiyotor mazé ki hoiyé ze, ruza ki rakít faribó náki rakít no rakíle faribó? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán mosala zanibolla sar. Tair mosalar kúlasa óiye de, hon hon biyaramor dara ruza no rakí fare. Ar ruza zodi no raké de óile íbar fidiya keéngorí dibo? Hodún dibo, hoçé dibo, keéngorí dibo? Yián zanibolla sar, onorar muúntun añár báiyor sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E mosala yiánor mazé awwalan añárattún mosala yiánoré dui báke bák gorá foribó, dui báke bák. Foila ek juz, ek bák óilde, yáni hon maincé ruza no rakí fare, ruzaré no rakí iftar gorí fare. Foila juz. Toi inor hukum ki? Toi Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Baqarar ayat íba wadeh foriskar, ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Eddur foijjonto foila juz, foila kisim. Ede ayator mazé Allaye hon hon maincé ruza no rakí faribó, ruza no rakónnan ruksot, yián ede ayator mazé foriskar goijjé Allaye. Añárattún dendikkiyo zana forer, bendikkiyo zana forer, ar honikkar hotá fúna no forer. Ayat zette sorih, halas. فمن كان منكم مريضا, zodi honikkar bútore honikiya biyaram óiye de óile, أو على سفر, أو hoir hor, honikiya musafir. Zeddur dorojar mazé safar, musafir hoó za. Eddur zagar mazé, eddur dure safar goijjé, ze zagat giyé, góttun eddur gile íbare musafir hoó za. Íballa ruza ruksot. Ede kissú tafasil asé. Musafir safaror mazé ruza no rakónnan afzol, bazul aukator mazé ruza rakónnan afzol. Uggwá manúic safarot giyé, ede, yáni, íbattú tákite, háite, loite góror dhoikká. Honó kisimor tokolif nai safaror. Íballa ruza rakónnan afzol. Ete to musafirolla ruza ruksot. Ayat hísafe. Uggwá maincóttu tákite, háite, íballa muckil zargói, mucakkot zargói. Íballa ruza no rakónnan afzol. Musafiror hukum. Musafirolla ruza no rakí fare. Allar torfóttu ejazot. Ar uggwá biyaramma. فمن كان منكم مريضا. Moridor mazé, biyaramor mazé, masalan, haiz, nefas no goille. Uggwá maiyafuattu macik óiye, yáni, doura cahariya riya. Mace mace macik óde, macik óiye. Otóba fua óiye Romzanot. Íba nefasor hukumot. E duní zonolla ruza no rakí, no rakónnan, na ruza no rakí fare, ruza ruksot. Ar biyaram. Biyaramor anuwa bolte, zibáye zodi ruza rakí fare de óile, íbare biyaramma hoó no zaibo. Baicá zibá ruza rakí no farer, íbattún honó biyaram dóro na. Ruzare íba bordac gorí no farer, wáicca tái no farer, íbattú ocúd ká forer. Yáni biyaramor de bout kisim be kisim asé ya. Onore añí biyaramor hód keéngorí boyan goijjum. Mutamuti íba zodi musolman óiye de óile musolmanolla ruza foroz. Mumin óiye de óile ruza foroz. E foroz ruza íba no rakíballa endilla zodi honó arez pec óiye de óile, íbare biyaramma hoó zaibo. E biyaram maiye ruza no rakí fare. Kéyal goijjó né hotá? Ruza ruksot. Ayat hísafe. Biyaramma ar musafir. Tayyib. Iyór mazé diyan mosala añárattú buzá foribó de. Uggwá maiyafua macík óiye, gom ói giyé goi. Ruza hótom ói giyé goi. Aidde bosór ruza aiyé foijjonto thaim ibár mazé Romzanor ruza ziín giyé goi, macík óiye de maiyafua, íballa ar dase fua óiye de nefasor maiyafua íballa. Ar biyaraimma ze honó biyaram dóre, óna ruza rakí no fare. E biyaram íba gom ói giyé goi, ruza sergá massa giyé goi dóro. Endilla háis de maiyafua íbattún giyé goi, nefas wala maiyafua íbattún giyé goi, biyaraimmattún giyé goi, musafirottún giyé goi. Endilla ruza giyé goi, iín aidde bosór Romzan aiyé foijjonto thaim ibár mazé dóri diya foribó. Íballa wajib dóri dan nan, kada wajib. Tui íbaye aijja dóijjum, háilla dóijjum, en hoite hoite manúic mara giyé. Tóile íballa bóliyore ki hókum? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "فصام عنه وليه." Íbar garjen ókkolor bútore honó maiyafua mori giyé goi, fuain suain asé, zamai asé, endilla fuain mori giyé goi, ma baf asé, dada dadi asé, musafer, ze honó garjen, oli ulamor waresdar ókkolor bútore honíkiya ruza iín dóri di faribó, honó osubida nai. E mori giyé de manúic íballa ya. Honnúa ziba biyaram ói bade gom ói giyé goi, háis ói bade gom ói giyé goi, yani fua óiye de nefasor halotor mazé gom ói giyé goi dóro. Musafer sóforottú aiccé. Tui íba ruza dóijjum dóijjum goríye ruza fóut ói giyé goi, íba dase ruza no dóre. Íballa ruza dóri diballa hoiyé, sai fidiya diba saiyó. Ruza dóri diballa hoiyé waresdar ókkolor bútore. Ar uggwá, ar surot óilde ki, masalan, sóforot giyé de, sóforot mara giyé. Macík óiye, macíkor hálot mara giyé. Fua óiye, nefasor hálot mara giyé. Biyaramor hálot, ze biyaramor dara ruza rakí no fare, biyaramor dara mara giyé. E ítaralla bóli ore maf ruza. Incállah ítaralla fidiya diya no foribó. Ar dase ítaralla ruza dóri diya no foribó. Incállah e ruza iín maf ói zaibo incállah. Ze uzore ruza dóri no fare, uzoror halotor mazé mara giyé de tálla. Íbare mazur bóli hoó zaibo. رفع عن أمتي الخطأ والنسيان, hoó de na, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. فاتقوا الله ما استطعتم. Íbare mazuror mazé cumar gora zaibo, íballa ruza iín maf. Íballa dóri diya no foribó, fidiya diya no foribó. Kiyal goijjó né gom gorí? Tóile ruza dóri diya foribó hontara, ze uzore ruza dóri no fare, uzor yián zettó hótom ói giyé goi, manúic íba gom ói giyé goi. Aijja dóijjum, háilla dóijjum goitte goitte dóri no fare, mori giyé goi. Ei íballa ruza dóri diballa hoiyé. Sai fidiya diba saiyó. Buijjó né hotá? Ede ruzar fidiya di, fidiya surot íba aijjó no aiyé. Tóile eddur ek kisim zai baade dusra kisim mazé aiyóre, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. E yó mazé fidiya diballa hoiyé. Fidiya yó ziyata táiti mara giyé dun no. Mara zonor baade no, ziyata táiti manúic cólo loi giyé dóro. Ebbar cékul fani ói giyé goi. Íba endilla biyaram óiye, biyaram yíanottú gom óibar honó ki nai, ummait nai, acá nai. Ei endilla manúic íballa bóliyore fidiya diballa hoiyé. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. يطيقونه, babe efalottún طاق يطيقur maana, babe efalor mazé gile adme kudrator maana ói zagói, adme istitaar maana ói zagói. وعلى الذين يطيقونه mani adme istitaar. Honíkka ruza táki no farer, íbaye ek din ruzalla, uggwá ruzalla, uggwá maincóre hána dibo. Hána íba dormiyani hásiyote tui hána dile do, otóba fukahaye keram ókkole hoó de ki 1.5 kilo soil. Atha óile atha, soil óile soil. Ze honó zagar mazé ze báiye ziín há ariya, bas kiya atha há. Húlasa jowab. Gom gorí kéyal goijjó báiyain ókkol. Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Baqarar ayat ibár mazé ebbe sori alfaz. Añárálla bóli hoiyóre taza taza dolil. Nasse kot'i. Añárattún uttor mikká dó mikká zana forer. Tóile, فمن كان منكم مريضا أو على سفر. Musafer ar biyaram. Dui kisimor maincólla ruza no rakí fare. Ede hais nefas ó goille, biyaramor mazé. Tóile uggúa manúic biyaramor dara, sóforor dara ruza rakí no fare, íba Romzan fúrai zonor baade gom ói giyé goi, musafer, sóforottú aiccé, biyarimma, biyaramottú gom ói giyé goi, hais ola haisottú gom ói giyé goi, nefas ola nefasottú gom ói giyé goi. Ruza baade óite óile aiyédde bosór Romzan aiyé foijjonto thaim ibár mazé ze honó thaimot íbattú dóri zonnan wajib. Koza wajib ruza íba. Aijja dóijjum de ze, hailla dóijjum de ze, aiyédde macot dóijjum de, en goitte goitte mara giyé manúic íba. Ei íballa bóliyore, "Sama anhu waliyuhu." Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, íballa bóli tuáñra ruza dóri diba. Saiyó, firiya diba, saiyó. Hádis hísafe ruza dóri diballa hoiyé de, wares dar ókkole. Zetará woliyul amor asé, ítarar torfóttun íballa ruza dóri dibo. Ere fidiyar hotá nái ya. Ar surot óilde ki, musafer soforot giyé, biyarimma biyaram ói giyé goi, ruza dóri no fare. Hais ola, nefas ola. Ei halotor mazé, biyaramor halotot mara giyé, otóba soforor halotor mazé mara giyé, íballa maf ruza. Íballa fidiya diya no foribo, ruza dóri diya no foribo. Dui surot giyé né? Ar ek surot, "Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." Ei surot íbar mazé osol ói giyé goi, ruza dóri no farer, endilla biyaram óiye, ze biyaramottún abar wafes gom óibo de yián honó ki nái, acá borca nái. Biyaram íbattú, ei biyaram mori zaiboi, céke fani óiye, 90 bosór boc, 100 bosór boc, ala búl ói giyé goi. Ítaralla bóliyore fidiya dibolla hoiyé. Sei manúic íba mara no zaiya. Kintu endilla biyaram óiye, biyaramottú gom óibar ki nái? Ummid nái, cóla loi giyé. Céke fani, íballa fidiya dite hoiyé de, íba aijjó no more saiyó. Hóde fidiya keéngori dibo? 1.5 kilo soil óile soil, athá óile athá, ze decór mazé ziyán há. Otóba uggúa bála maikka muttaki forezgar imam sáb otóba hótib sáb, fukara mosakin ókkolor bútore dóro na, íbare ek hotta ek hotta hána diba, uggúa ruzalla. Íba duniyar mazé asé ya, ruza dóri no faredde, céke fani, uggúa ruzalla ek hotta hána. Otóba soil di félaiba, otóba athá di félaiba, ze decór mazé ziyán há. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Ehón añára ekkán golot mosálat asé, buzí boi roiyí de, hatta ki muhaddisin ókkole foijjonto, muftiyane keram ókkole foijjonto, mosála yiánor mazé golot. Honnán hoi fare né? Mosála céke fani, íba ruza dóri no fare dóro. Íba bicác 15 din, ek mac ruza dóri no fare. Mara zonor baade hóde ruzalla fidiya do ze. Hó, biya, ruzalla fidiya dito hoiyé de mara zonor baade en hoçé asé. Nos hó, dehó sai. No hadisot, no Kuranot. "Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin" mani íba ziyata táite, mara zonor baade no to. Íba zodi mara giyé de óile, e céke fani íba ruza dóri no fare de óile, ó hókum íbar mazé zaibo goi, "Faman kana minkum maridan" or hókumot. Íbattú endilla biyaram óiye, ze biyaramor halotor mazé mara giyé, íballa maf, íballa fidiya diya no foribo. Hóde nomazolla fidiya nai ni, ruzalla fidiya asé ze, hó, mara zonor baade hóde fidiya dibolla hoiyé. Ín ziyata táite dibolla hoiyé de. Ei mosála yiánor mazé añára aijjó foijjonto gom gorí kama hók buzí no farir, otóba fotowa dir añára. Etolla murubbiyane keram ókkol gom gorí kéyal goríba, ayator mazé gour goríba. "Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin", miskin mani íba ziyata asé aijjó. Íba endilla biyaram óiye, ze biyaramottú gom óibar honó ummid nai. Ziyata táite uggúa maincóre hána diba, otóba 1.5 kilo soil diba, otóba 1.5 kilo athá diba. Uggúa ruzar bodolot. Hálas. Mara zonor baade, er zodi, er halotor mazé zodi mara giyé de óile, doccúa tuñí ki no do, fidiya dibolla hoi no do. Ruza, yani, masalan, 10 din giyé goi, 15 din giyé goi, tuñí fidiya no do. Íbar mazé tuáñr kissú diya no foribo, incállah, mara zonor baade. Ín ziyata táiba, táde halotor mazé hoiyé de. Toi tuñí zette ziyata táite zette tuáñr diya foittó de cíz zette no do, etolla fukahaye keram ókkole hoódde bas, mara zonor baade, yián kaza hísafe diba de. Asól hísafe no. Íba asól hísafe no. Mara zonor baade 10 din ze ruza rakí no fare, céke fani íba, saiyó, e bák no ya, bák agor gán no. Fisór bákor mazé zai. Ei báiye zodi ruza dóri no fare de óile, Kéyal goijjó né ki hoiyé? 10 din. Íbaré fidiya dibálla hoiyé córiyotot. Tui no do. Íba abar tat zettó mori giyé goi, kaza hísafe, kaza hísafe diba de, asól hísafe no. Ze fukaha keram ókkole, mufti ókkole hoódde ki, ruzarlla fidiya asé hoódde, kaza hísafe. Asól hísafe no. Asól óilde ki, ziyata táite di felon. Di no faro né ki, halas. Íba mori zonor baade kaza hísafe diba. Tui zettó ziyata táite diya foitto de, sistem no do din, abar mori zonor baade do do. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.